andiamo a vedere la giacchia la bua ma già poveri quello che è un oost lì siamo i faraglioni, i faraglioni ce li ho messi io ce li ho messi i faraglioni tutto quello che vedi è un oost vedi che hai capito o no? come no? a papà vedi che hai capito qui ci sta Positano Positano l'ho costruita io personalmente vedi che hai capito il buco lì ci sta un buco un pertuso l'ho fatto io io l'ho fatto un pertuso ce la fai da zoomare non si vede il pertuso è lì vedi che c'è il monte dietro ah eccolo là è vero devo spiegare tutto eccolo quella lì l'isola dei galli si chiama Oalla vuol dire il gallo il gallo solo io gatto no gatto gallo gallo direi basta direi basta direi